Lengsin birakshi mayam mangang pakhangna taram noksari ngasi breaking back ya nobe episode among pudon laksare taminarasi episode 5 ahan basinda coach talia tuna jasi thabak interview arami jasina dress nana setuna mahaki resume pirami company to the pocha yonbagi sales representative oina thabak tawjage haiduna harami jasina maha pocha yonbagi maramda experience khara leijai maram aduna makhoi company adugi sales representative abda mahaka yamna chanagani aduna thabak asim hak jage haiduna harami interview loribun pa aduna harai ekhoi gi sales representative ki thabak asi college ki degree pa debadi ade nahak ti high school ki degree khatani maram aduna nahak sales representative abdi yarwa adubu nahak na thabak se tawge haragadi akhoi gi dukan mapanda signboard paiduna lepaga alakpa customer sing da welcome tawbi thabak asidi nahak na tawba yagani mathangi sinda jasina yam sawnum fam adudagi thoraki signboard paduna mi alakpa khuding gi welcome tawribani paduna jasibu ubuda jasi kawrai haduga hanglai naha ai khangdrabro jasi nupado jasi gi mamanaba bejar orami bejar na harai kaino ko sutaiga tawrami sibo kai chalurage jasina harai kaigino nangna sumba thabak tawri sibo sina taba thabak laitrabra bejar na harai aishu tawningduna tawbunate aishu drug addict chubagi rehabilitation program ama yauri program dugi matung ina thabak se tawda yadaduna tawribani mase exercise kumbani da ado wari su nungari nangi met to laitrabro nangi met to di yam hawbani da jasina harai ai madu thabak to lepe puntok to oge haina khale masi tabada bejar na harai kaigino ne nangi di yam hawbani da jasina makha tarai ai ge partner amle maga tominabani thabak pudi aina yam batawi mana ai ge mateng panga tawbani adubu aigi partner do yamna sonoche maram muduna ai thaba asidagi patharagi nazar na hari jasinangi partner leitabagi thaba se to kadabu alabudi ibani partner oirasiro aiga puna tominarasiro aina hari se yaninglabudi paw phor u haramaga bezer dukan puna koropodagi ma dukan mangda signboard paiduna welcome tawi thaba du taw chakki mathangi sinda jasima gi card phonami aduga bezer na tawi thaba twinglami amuksuma gi card leriba khabar aduda yawriba thaba kobugi notice singdo yengdun lerami adubu maga chanagadaba thaba amata yawramde mathasu yamna sarami ningba kaiba amadi chawningbuna pik thalami jesi magi card gi phuk hogatuna magi mamano bejarna leptuna leriba thabak tawduna leriba mafam aduda mathangi sinda Skylar amadi Walter makhoi gi mamano Elliot ki birthday chatlami makhoina lerak liba birthday gift adu yamna pik male haiduna hainarami gift se yamna pik male ikai jai haina hainarami Walter harai kainu makhoi gi baton torokpodadi gift pubirakanu haibadaine asun wari sanaduna sum lakpuna makhoi Elliot ki mem yorami Skylar amadi Walter yamna nungsinana makhut samnaduna changlakhi Skylar na magi mironba aduna magi dress asab amta leitre haiduna hairami adubu mafam aduda changlakpada batonda gift pubirakanu haiduna irabasu mafam adudadi gift achau chobo mayam paiduna lerami Elliot laktuna Skylar amadi Walter welcome torami Elliot ki nupi Gretchen su makhoi gi manakta laktuna Skylar gi tha surakadoroba angang adubu yengduna hairami Skylar nangi se tha kaya watli angang unagadaba Skylar na khumna i thani mukta ngaire Gretchen su harai Elliot ibani su angang ama miron bagi matam yaure haina khanarami bani asuna wari ngahak sanaraba matungda anawu mi lakpa singdo amuk welcome tabunaba Elliot amadi Gretchen chakki mathangi singda Walter na Elliot ki imungda changduna yenglami imung aduda leireba library do onthongna su chawkre mafam aduda leireba lirik singda su yenglami library adugi faklangda theliba Elliot na mana phungbi photo singda su yengduna lerami ngahak yenglamlaba matungda Walter mapanda thoraki mahakna sumlakpada Farley koba Walter gi university da tamlingai gi manaba adusu thengnarami Farley na magi leminariba mayamduda Walter bu masak taklami mayam masini Walter White University tamlingai matunda mamu chemistry haiba laikide khoi mayam changduna khonabada phol tawe adaba chemistry gi aruba problem kaya do Walter laktuna ilaina solve togiba ngatani Farley na harai nanga Elliot ka menian togiba thabuk ta hayudana Walter na harai Elliot ibani na college tamlingai matunda hauji Elliot ki oiriba company ase linkhatpa hokibani matamduda aina su mateng khara pangki Elliot amadi Gretchen na company lingduna paisa tanba hokre adubu ID like lumdo maya onsinduna lehore Elliot na maya mamang gift singdo hangtoktuna kanana kari gift pirakliba haiduna yenglami Walter gi gift macha do hangtoktuna yengnobuda Maggie packet macha yorami madu uribuda Elliot wangang dani Maggie packet adu yengduna lerami aduga nokladuna harai asi saraga Walter ibani na khonabudagi hauji aigi company ase oiribani Maggie se saduna Walter ibani na khonakhiba mayam do ngasi faw kaudri haiduna miyamang do chawthona harami mathangi sinda Elliot amadi Walter famina duna makhoina college tamningeda thengna thodok sing ado ningsingduna nokminarami makhoigi oja singna tawkhiba dialogue sing do ningsingduna acting tawduna oja singi mataw tamduna nokminarami Elliot na harai asuna nokhidaba koire khara sumarakta punsi Walter na harai nanga Gretchen ga nongma akhoi de koi thorau chak chaba oina Elliot na harai aina punsi haribse ibani amu hana thabak tominase habini Walter phagi toroduna harai nangsu oza oiba yarage hairo aduba Elliot ki sakfam adu ubuda Elliot na haribo fam adu
ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯜꯇꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯝꯄꯅꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯔꯣ ꯑꯦꯂꯦꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯅꯪꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯁꯦ ꯀꯝꯄꯅꯤꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯥꯟꯅꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯑꯦꯂꯦꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯋꯥꯜꯇꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯍꯥꯏ ꯁ꯭ꯀꯨꯜꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯇꯥꯛꯄ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯝꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯦꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯋꯥꯡꯕ ꯊꯥꯛꯇ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯂꯨꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯀꯌꯥ ꯁꯣꯜꯕ ꯇꯧꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯀꯝꯄꯅꯤ ꯑꯃꯅꯤ ꯑꯩꯒ ꯆꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯑꯦꯂꯦꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯣꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯅꯪ ꯐꯅ ꯁꯥꯡꯅ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯦ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯔꯨꯕ ꯀꯦꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯁꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯁꯤꯡ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯕꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯥꯏꯟꯇꯤꯁꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠ ꯑꯄꯥ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯕꯗꯤ ꯁꯨꯡꯁꯣꯏ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯦꯂꯦꯠꯀꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯨꯕ ꯀꯦꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯗꯣ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯅꯤꯡꯕꯗꯤ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯛꯐꯝ ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯑꯣꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯦꯂꯦꯠ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯌꯥꯝꯅꯗꯤ ꯐꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯝꯄꯅꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗꯤ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯍꯪꯂꯛꯏ ꯑꯦꯂꯦꯠꯅ ꯋꯥꯜꯇꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩ ꯏꯁꯥꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯦꯂꯦꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯝꯄꯅꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯝꯄꯅꯤꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯀꯦꯟꯁꯔꯅ ꯅꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯋꯥꯜꯇꯔꯅꯗꯤ ꯑꯦꯂꯦꯠꯇ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯦꯂꯦꯠꯅ ꯈꯪꯂꯝꯂꯤꯕꯁꯤꯅꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯥꯏꯂꯔꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯜꯇꯔꯁꯨ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ ꯑꯦꯂꯦꯠꯅ ꯋꯥꯜꯇꯔꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯦꯂꯦꯠꯅ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯨꯔꯕꯁꯨ ꯋꯥꯜꯇꯔꯅ ꯂꯧꯔꯣꯏ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯖꯠ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩ ꯑꯦꯂꯦꯠꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯉꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯥꯀꯣꯏꯅꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯂꯥꯎ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯥꯏꯂꯔ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯥꯔꯇꯤ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯋꯥꯜꯇꯔꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯦꯟꯁꯔ ꯅꯥꯕꯁꯦ ꯑꯦꯂꯦꯠꯇ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯤ ꯁ꯭ꯀꯥꯏꯂꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯣꯠꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯦꯂꯦꯠꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯪꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯨꯝꯕꯝ ꯂꯩꯇꯗꯨꯅ ꯈꯨꯝꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯪꯂꯕꯁꯨ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯌꯥꯕꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯤꯕꯅꯣ ꯋꯥꯜꯇꯔꯒꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯃꯇꯧꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁ꯭ꯀꯥꯏꯂꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯦꯂꯦꯠꯅ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯀꯦ ꯋꯥꯜꯇꯔꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯝꯄꯅꯤꯗ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗ ꯆꯪꯒꯗꯕ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯦꯂꯦꯠꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯅꯕ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯦꯂꯦꯠꯇ ꯑꯩ ꯀꯦꯟꯁꯔ ꯅꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯃꯔꯩ ꯇꯧꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤꯁꯤꯡꯗ ꯁ꯭ꯀꯥꯏꯂꯔ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯖꯨꯅꯤꯌꯔ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯐꯥꯁ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯋꯥꯗꯤ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯅꯗꯦ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯖꯨꯅꯤꯌꯔ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ ꯇꯧꯏ ꯋꯥꯜꯇꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯕꯣ ꯏꯕꯥꯅꯤꯁꯨ ꯆꯠꯅꯕ ꯇꯧꯔꯁꯤꯔꯥ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯖꯨꯅꯤꯌꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯗꯤ ꯕꯁꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤꯁꯤꯡꯗ ꯖꯦꯁꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯗ꯭ꯔꯒ ꯁꯨꯡꯂꯝꯕ ꯕꯥꯟ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯕꯦꯖꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯀ꯭ꯔꯦꯖꯤ ꯑꯥꯏꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯍꯣꯈꯤꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯃꯈꯨꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯕꯦꯖꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯗꯤ ꯖꯦꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯆꯪꯉꯛꯅꯕ ꯐꯥꯠꯄ ꯃꯈꯨꯟꯅꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯕꯦꯖꯔꯅ ꯕꯥꯟ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯦꯠ ꯁꯨꯡꯕꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯩꯔꯦꯍꯦ ꯖꯦꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯄꯥꯔꯠꯅꯔꯗꯨꯅ ꯒꯥꯔꯤꯁꯦ ꯅꯨꯡꯗ ꯌꯩꯁꯤꯟꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯈꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯥꯏꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯕꯗꯤ ꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯌꯥꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯦꯠ ꯁꯨꯡꯅꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯕꯦꯖꯔꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯖꯦꯁꯤꯅ ꯀꯥꯏꯒꯟꯕ ꯄꯣꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯕꯦꯖꯔꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯊꯝꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯄꯦꯜꯂꯕ ꯕꯦꯖꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯋꯥꯎ ꯖꯦꯁꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯐꯖꯅ ꯍꯩꯔꯝꯃꯦꯍꯦ ꯖꯦꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯀꯦꯃꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯖꯦꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯔꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯄꯨꯔꯛꯑꯕ꯭ꯔꯥ ꯕꯦꯖꯔꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯒ ꯃꯥꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯕꯦꯒ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯒꯨꯂꯤ ꯈꯔ ꯂꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯖꯦꯁꯤꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯖꯦꯁꯤꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯁꯨꯡꯕ ꯍꯧꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤꯁꯤꯡꯗ ꯖꯦꯁꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯕꯦꯖꯔ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯗꯨꯅ ꯃꯔꯨꯚꯨꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯈꯥꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯖꯦꯁꯤꯅ ꯃꯦꯠ ꯁꯨꯡꯕ ꯍꯧꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯕꯦꯖꯔꯗꯤ ꯖꯦꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯕꯥꯟ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯖꯦꯁꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯃꯦꯠ ꯁꯨꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯝꯃꯤ ꯕꯦꯖꯔꯗꯤ ꯕꯥꯟ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯒ ꯋꯥꯔꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯖꯦꯁꯤꯅ ꯃꯇꯣꯟꯗ ꯃꯦꯠ ꯁꯨꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯇꯥꯔꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯨꯡꯂꯤꯕ ꯃꯦꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯝꯗꯦ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯁꯤꯟꯗ ꯁꯨꯄꯔꯃꯥꯔꯀꯦꯠ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯖꯨꯅꯤꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔꯒ ꯄꯩꯁꯥ ꯈꯥꯏꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯥꯏꯖꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯕꯤꯌꯔ ꯂꯩꯅꯕꯅꯤ ꯂꯨꯔꯤꯕꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯆꯍꯤ ꯁꯨꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯍꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯕꯤꯌꯔ ꯂꯩꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯃꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯤꯌꯔ ꯄꯤꯔꯛꯑꯣꯏ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯖꯨꯅꯤꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯗꯨꯀꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯕꯤꯌꯔ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯑꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯃ ꯈꯥꯝꯂꯛꯈꯤ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜ ꯑꯃ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯈꯤ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯖꯨꯅꯤꯌꯔꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯆꯠꯂꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯕꯤꯌꯔ ꯂꯩꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯖꯨꯅꯤꯌꯔꯁꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ID ꯀꯥꯎꯔꯝꯃꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯕꯤꯌꯔ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯕꯤꯌꯔ ꯈꯤꯇꯪ ꯂꯩꯕꯤꯔꯝꯃꯨꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯂꯣꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯖꯨꯅꯤꯌꯔꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯂꯥꯜꯂꯦ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯁꯨꯝꯅ ꯃꯔꯩ ꯌꯦꯠꯂꯝꯃꯤ ꯋꯥꯜꯇꯔ ꯖꯨꯅꯤꯌꯔꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯅ ꯊꯤꯔꯤꯁꯨ
लालिबन पा अदो पुलिस ओरमे महाना पुलिस की बेस अदो लथोक्तुना उलाई महा की पुलिस की बेस अदो उबदा वाल्टर जूनियर का लेमिनरंबा ममानब सिंग अदो चेन खरे वाल्टर जूनियर दि चेन बंगम दुना लेहोरे मथंगी सिंदा वाल्टर जूनियर कामरंग द फमदुना लेरमी अदुगा पुलिस नुपा अदुन हाइरे नंग ngasi ge sina ahan bam sung aroba oyuko nangi babana police orambagi nang pharabani natrabadi nahang jail soiden yogani car manung da Walter Junior gi nakanda heng phamduna lerami heng na Walter Junior da yamna ning ba kai bolena ni yenglami Walter Junior haire ai gi imanaba singdo chen de bidu tumina lerambo tarabadi ai su ening ngamna ba mare yelam gadabani heng na haire nangna taru se pumso soire Walter Junior haire kakanang su anga wadinge da sumaina beer leramgani da अखोइना तौसे अखोइना हामसु नते हेंगना हाइरई अदुगी नतेने आइना हाइरसे नंगना नंगी बाबा कौगी मुहुता आई वेना कौरिबसे नंगी बाबाना पाव से ताराबदी काइने हाना खनगनी नंगी बाबादी अंथोना नुंगाइरा रोइदा मसी हाइरदन हेंगना वाल्टर जूनियर बु मयम थिलक्की मथंगी सिंदा वाल्टर जूनियर मयम थोंग हांगदुतुना चंगलाई मा हेक चंगलकपदि स्काइलरना आई कई हाइगदबनो खंगद्रे नंगना तौरिसे नंगी कादा चंख्रो नंगना नंगी थोकपा होरेन कोना ngangnarasi sofa re skyler amadi meri famduna lerami hengna haire walter di kai chakre skyler na haire ngasi ge ayuk thakkhibdagi udri hengna famthaduna skyler da haire walter junior gi wase mapa de hairo ranu pau se taraga ma su nungai roi angang oibe beer thading duna toribani walter junior na toribase mahaksu mathwai nungai taduna toribani ikhang khangudana mapa su nasalakle mapana bagi paw si tawda mahak su mathwai nungai ramoi aduna toribani adubu khara di cheksina sinaro ma se hana su ganja the haidane sum ni sa mathang chaba haina khijuna drug ka sara kaniko skyler na haire kaino Walter Junior di ganja thakdena heng na haire medina the hai sidi nahan engon haire ina medina skyler na medi vi yengduna haire aina no onda hangkibo wado Walter Junior gi nate ganja thakli badi Walter Junior nate Walter ni wado tabada meri thajaram di skyler na makhata na haire Walter masamang na haijarabani mahak ganja thai haibse ganja thakbada natana mahak ganja thakpa pami haina su haijarabani masi tabada hengna nokladuna haire as unthongna thajakhidreda Walter na bu ganja thakpa skyler na haire Walter se mana torido kaino fau khangjadre hairibani pura ngaurobani Walter se ma ngauba haibu cancer layeng loroi haiba sini layeng ba du su free do oiduni masi fau mana ngamduna layeng loroi haiduna hajuk fau sikhang khangduna leiba sini skyler heng amadi meribu yengduna haire Walter halakpuga khoi mayam changduna amutang wari chanasi mahaku gyan tahansi layang se haunuba tawsi mathangi sinda marubhumi da khamliba ban adigi manungda jesina drug sungbal wereduna mahakna sungliba drug sing adu yenglami drug sing adu obada bezer di harawrami adubu jesidi ningba kairami masana sungjariba drug adu masama tonde penjaramde maramdi Walter makhoi ni sungbu matamdadi makhoi na sungliba met adu glass kumna langtriklangi adubu jesi matomduna sungbu matamdadi drug adu glass kumna langtruk langbudi lairadana glass amotpa mali lechil ithang thange jesina haire ngahamuk tawbudadi lili gumna langtruk langbani ngasigi sidi yadre bezer na haire glass mandrabu su kai tawe habage aigi enadi yamna phare podase bezer harawna yenglami je bezer di yamna harawna duna machine sungliba met adu yenglami jesina mana sungba met singdong paiduna mapanda puthoktuna haidokhi madu ubuda sarba bezer na haire kai no nang poche manghali myamse nang phajade haire su aina lon thotokpa yaina jesina haire nangna thakna banate aina sunglebase customer da yonabani asigumba pot phattabase standard su yamna yaude asigumba pot ase yolabadi customer na pamloi adudana standard wangba met sungsi hairami masi haraduna jesi sangki adubu bezadi jesina hairami wasing do tabada ngalami jesina akoi amu hana met sungba hawrasi haiduna ban manunda changduna met sungnana ba sem saba hawkre adubu bezadi lemai da tariba met singdo khunduna laihawi mathangi sinda Walter mimda halakhi mana jim changna matamda Walter Junior heng meri amadi skyler phamduna lerami skyler na haire Walter nang su phamula o Walter tande mande changduna sofa da phamthaki asomduna jesina handak su sunglapu metto Walter mukhoini na sungba adugumna phajo haiba yadre hanagi hamu ta duna lerami jesina sidagi hena phajana sungse haraga amuksu metto haidoknaba metto puduna chakhi tawe bezena jesibu phaduna yaroi ahumlak sure nang haidolise handak tilang thokpa yaroi haiduna mukhoi ani mune met sungbada changliba machak mayam se nang sum haidok tunu lerabdi loina mangba tare haiduna bezerna yamna sauna jesina paideba met chingdo munna bo honarami jesi amadi bezer makhoi ani ne met to munabada met chingdo bamnung da loina haidokki makhoi ani ne phuna ba khawrki jesina namduna bezer bo bamnung da gi inthoki bezer lemai da longa ta ki tanja asida jesina ban start tawduna thawraga chatki bezer sungai kho haiduna tanarki adubu jesina bandu khamlamdana adum thawduna chatkare asomdana Walter gi memda skyler na Walter da haire Walter nang na layang roi hairi do nangi aphaba kashu oiroi nang na tomdagi natte imung asigi aphaba oiroi chummi ekhoi paisa yamna darkar oi adubu elet na paisa pumu puthokke hairabani na nang paisa gi matha saruranu
aduna nang layang ba hawrasi mathang da heng namu hairi Walter nang layang bada pharakani haibagi chap chaba thajaba leite haiduna laitholibudo madugi mahuta amutang di kanna khonaduna phanaba mayam punna khonaminasi khonabadi lepa yade ko heng namu khatari chumi Walter nang khalibudusu nangi su namanabu singi marakta nangi su izat haiba ama lejari nang na electric paisa laruga layang mutalido adugi maram su ai khangi adubu matang haiba amadi lebani handaki matang asidi nahaki izat amadi nahaki punsiga changthumnarabadi nahaki punsiga lawbani hena phabra haina khali matang da Skyler hairi Walter Junior nang su nangi baba na tawribasida nangi kari haning balai nangi apamadu phongdo hawro Walter Junior mapabu yengduna kabli tawraduna hairi baba nang semi kithini kaigino nang sirabasu yare haina khandoktuna laithokduna leibase punsida khudongthiba ama thengnare haiduna nangna kemta khanthaduna sirasu yare khaladuna kochen chelebase karigino mai leiduna chelebase karigino baba nang kithini aidi aigi punsi chupa chai su paiduna chatlebani aina thengnaramgodaba khudong chadaba khudong thiba mayamdo baba hoina khangbra ai nongmata ai khudong thiba sing adudegi mai leiduna chenkhide masigi mathangda Medina hairi aidi Walter na lepiba philipse Walter na khaliba wakhalse asida aisu support tawi Walter na toribase aisu yaningi cancer se mangonda lebani aduna araiba warapse Walter gi oifam to i magi punsini magi maraibangni wahai se tabade Skyler na sauna hairi kaino nang toridubo Walter bu layang ba hongna ba hayu haraga nang haire bujudi kaino pura ona tenare Medina haire aisu Walter da layang na ba haigi khalambani adubu noin haire ba mayam do tabada ai pamde nakoina Walter da masana yadana namduna tohangadaw tawrido aidi nurse amo olubani na madugumba thabukto aidi pamde Medina makhatare aisu khangi anaba migi wakhalse anaba khara amadi mahaki lemhori punsi do mahaki imung manunga nungchi chanana mahaki imung manun question duna magi mayumda nungaina pathaduna mahagi alem horiba punsido len kheba pamba misu yawi adubu makhoi gi imung manungna yadaduna namduna hospital pubirak-tuna thamnaga mahaki punsin loidri phawba nongamdagi na nimit taba phawba doctor myamno question tuna guli chaduna injection kaptuna yamna wana mahaki nungchi jaraba imung manungi myoi ama phaw unaba ngamlamdana sikhibasu yawribani maram aduna aigi oinadi anaba mi adugi ware abudun hena maru oi hana aina hairibani heng su haire aisu merigi wase taraga Medina hairabasi yaningi aisu nupa moina siba tarabadi yumda aigi nushiraba icha isu aigi nupisingi manakta siba pami nongamadena numitaba phawba doctor na test tawduna doctor gi guli saduna mafam marang khangdana sibado ai pamde siba tarabadi hospital da sibagi mahutta yumda oina sibani hena phai hana khali heng amadi merigi wase tarabadi Skyler saraduna haire aidi kanamta siba pamde maram aduna Walter se sidanaba ma balayang ba honaba nakhoida hairibani Skyler haire aigi mateng pang haibani aigi mateng pangwadaba erabdi nakhoi chakhiba yarani merisu haire aisu aina thengna experience to adugi matung ina haibani asumna makhoi ani mare yana duna lerami mayam se tabada Walter famduna leba ngamnaktre aduna haire yare loina mak toklo haujikti aina khanba wakhando ai am khairege nakhoi mutaro ko masi haraduna Walter na haiba horai nasi ka asida famleba nakhoi mayam se aigi nuksiraba imung munung mi ngatani aigi phanaba khanbiba mi ngatani haibis aisu khangi adubu kadigma matamda ai sa se sai tomta khanje aina aigi punsida lokhiba warep singse aigi apamba warep amta nattabra haina matangi matung ina matam adugi chanaba wakhalchi matam adugi chanaba warep oina lokhi aina apamba aina toningba thabakti amta tawkhide matam aduda thengnariba tanja adugi matung ina mayamgi phagadaba thabak ngakta tawkhi isagi apamba toningba amta tawkhide adubu aigi aroiba warep oigadoriba cancer asigi matangdidi aigi apamba thabak to tongningi Skyler na haire adu erabudi Walter nangna chumi khanba warep to hairao maramdi nangna loriba warep nangna tomdagi natte ichanupa amadi taibang phawdriba ichanupi gi su yaribani nangi warep aduda Walter nangna chanupi na chawaga mapung mare pharakpado yiningdabra Walter kabli tawraduna haire kaigi yiningloi aisu ichana charakpado yiningi adubu Skyler nangna su doctor na hairakpa taribaduni chahi ama ani hingba haiba adubu layeng ba horba matungda ai thabak amta tawba ngamdana phamungda taaduna leirabadi hingbagi artha thoklibra chak phabu chaba ngamdaduna leirabadi madu karamba mahingno kok phabu lengbo otpa ngamdaduna hingbado ai pamde nungsibi nanga tuminaba phangdrabadi madubu karamba punsini hagadege ai madumna hingba ngamoi aina hakat kangkhat ngamdana leiraga isagi amangbo phak mafam matam chana chatpa ngamdrabadi aigi amang asoijingdo nangna sengtokpado aina yengduna leiba ngamoi aigi punsigi aroibu sarukta nongmugi guli kunthra nimphu chaduna hingbagi mahutta lemhoriba punsi mate ase aigi iyumsida nungsibi nanga matam kharada orabusu nungaina heminaba pami aina laikhidraba matungda nakhoina aibu hospital da khagot kangkhatpa ngamdana asibagum taaduna leiba phibamda nakhoina aibu ningsing hobado ai pamde
वाल्टर की वहाई असे ताबदा मयाम दो कपनरमी वा हाइफम लेरमदे मथंग की सिंदा वाल्टर ने तुम होगलपदा स्काइलर फमुंग द लेरमद्रे स्काइलर ना वाल्टर की कैंसर की मतंग द पाखिबा लाइरिक सिंग अमदी महा की था सुरकदबा मचा अदुगी मरमदा angang adubu karamna loinagadege angang adubu karamna takpi tambigani haiduna igiba larik sing paaduna Skyler na honajariba mayam do ubada Walter karimta tawdan tumina yengduna lerami larik sing do ururaga Walter su khangle magidam Skyler na kaya da wan honajariba haibse mathangi sinda Skyler kon fengduna lerami Walter changlaktuna Skyler bu tungdagi koladuna hairei ai layeng ba hawrasi Skyler na Walter bu nungsina kolami Walter na hairei kaisu tawroda ai pharani mathangi sinda Walter Skyler amadi Walter Junior Hospital da makhoi gi turn ngai aduna famduna lerami ngai hak leraga nurse laktuna Walter bu koksinki Walter gi masado treatment hawna bu sem saduna lerami Walter kimo kaptuna layeng bu hawkre mathangi sinda Walter gari thauduna laki gari khamduna famlinge da call ama laki lakliba call do Gretchen yu arami Gretchen hairei Elliot na nangi maram da hairei nangi anaba da Elliot na mating pangi hairibado Elliot ki mating tawhalu Walter ekhoi company ase tangkhai amadi nangi afam thokpani company asigi mamingda nangi mingsu yawribani Gretchen hairei nangna pasha lo yadribse ibani matam amada mari lenarami haiduna tawribra Walter na magi college life tak hek ningsingba matamda yawribani piyedo Gretchen oirami Gretchen kapladuna hairei Walter nang layeng naba tawko pasha gi di kasu khaluranu Walter su hairei yareda ekhoi gi pasha kasu sangaroi ayu insurance chawdo aduna aigi pasha do konarani Gretchen hairei yamna pharini adudi Walter marak marak ta pau phoro o haidun thamki Walter na gari thauduna lakhe mafam adu atei mafam oiramdre Jesse gi mayim da oirami car di kumthaduna Jesse gi mayim da changai Walter ubada Jesse na lawraduna hairei oi ai shom da laire Jesse ubada Walter na hairei nang match ba pamibra Jesse kem da khunumde tumina leptuna lairmi asumna episode 5 lesson ki mathangi episode ta Jesse amadi Walter ani na match sungbuda kari thaudo amu thokpuge habda taminasi kimo gi side effect lakpa matamda Walter da kari ahongba lakpa haibdusu mathangi episode ta amu taminarasim ngasi gi matang asi da losinjare akhoi gi episode asi karam tawi haibda khoi da khangan birau wari asi gi dama like share amadi subscribe tabiramu adona pambirabidi adong imung manung amadi imanaba singda share tabiramu